kopi ketam se. Kopi tomo ke dini cuma pun nang lak nik. Guru, agi wo, cini wo kami wo, nagin tongfu. Korda. Ni. Agi mak kotor sok salang mani. Cini kami wo kebang ma borok sudah ke tiga puluh. Mau tak kau? Omo tam saya mana apa sana na? Omo, naik jenis bin bak kotor sembin nana kotor sampai pun kun kami ya. Asal kopi kau tak bisa nang terus kun tak jadi hindi peri. Tim lau ara, dibuktung ya tong sotok. Tim basir uskuminya lagi na. Ini. Kamini sikla kerai ang hai tei cela undi nang ani sila unai ani ni cela anno nini yang rom panai anno nono telang panai Tonggo ani bis rena ro tawan sugi nang anokis nang namu cukai kang sugi tongkan ni bis orang lagi ke besar hindi thota bong no please rasa umur ni cakra pano nuke no kolom ti mayoro si claro no nuke amang simang enggay maboro nang no ani Pulani, nung ani, paitani, nung ani, lamani, nung ani, tinani. Ang kamini filiti, ang kamini miriti, ang kamini goronti, ang kamini alati. Ang kamini togela, tong meng ani bogela, nukade ang hai cela, hui kutong sikla. Uri na muchungo, kobo na muchungo, nung bay kunay, no kasakawo, udila chawo, khapang mushawo, sikla bukha, abono shano. Ang kamini sikla, ang kamini nathokti, ang kamini komoti, ang kamini mujanti. Ang kamini sikla, kerai ang hai tei cela, undi nung ani sila, unai ang ni cela.